La commune de Qu'il offre un très joli cadre pour les amoureux de la nature et des activités en plein air. Ses paysages vallonnés, alternant forêts, prairies et points de vue dégagés, sont parfaits pour une balade à pied, à la découverte de la faune et de la flore locale. Les amateurs d'équitation trouveront également leur bonheur, avec des infrastructures permettant la pratique du cheval et du poney, aussi bien pour les enfants que pour les adultes. Ici, chacun peut profiter du calme et de la beauté des lieux. Les sentiers serpentant autour offrent de nombreuses possibilités d'itinéraires, permettant d'explorer tout en profitant d'une atmosphère paisible. Qu'il s'agisse d'une sortie en famille, d'une randonnée plus sportive ou tout simplement d'un moment de détente en pleine nature, Qu'il est une invitation à ralentir et à apprécier la diversité de nos paysages.